Dir sot an Ärer Argumentatioun, datt mer jo praktesch forcéiert sinn, eng Direktiv ëmzesetzen an ze stëmmen, déi 2013 négociéiert an adaptéiert gouf. Dat ass eng Grondfro am europäesche Recht, an dofir wëll ech dat hei just opwierfen, well esou wéi Europa sech entwéckelt, ass dat do eng Fro, déi ëmmer méi akut muss gestallt ginn, Wat geschitt, wann en nationaalt Parlament refuséiert, eng Direktiv ëmzesetzen? Dat ass e spannend, eng spannend Diskussioun an Europa, déi wäert op eis zoukommen, déi wäert wahrscheinlech ëmmer méi aktuell ginn. An déi Idee, fir ze soen, e Parlament, en nationaalt Parlament ass näischt anescht wéi e passiivt, exekutiivt Ratifizéierungsinstrument vun enger Décisioun, déi am Conseil geholl gouf oder respektiv Conseil mam Europaparlament, ass wahrscheinlech eng, déi an der Entwécklung vun Europa net méi ganz laang wäert d'Schinn halen. Ech sinn lech awer dankbar, datt Dir duerch Är Bemierkungen op déi Problematik och opmierksam gemaach hutt.